Imbitamu bikin nyatu atin yang oras panahon at banwaning betamu uling ginoo binggena bawat banwa at bawat bulan at bawat oras na hindi katamu ning Ginoo uling luto at lingaw pamilya kapadan kamag-anak kabarangay at lalo uling ingkitamu memangyamu inginu gagabeya at sasal kekatamu kenikinyaku inuguna at lugu bilangan mo itang oras, bilangan mo itang bawat bulan, bilangan mo itang bawat lingaw ng iyong pamilya. Bilangan mo itang luto o kamagana ibe mo'y tanlugod at sinda na ni puso mo uling ing oras lalabas yan yan kayo pong pamilya na po at mga anak Sherwin, Sir Joy, Sienna, Prince, ating asawa na Roberto, at Nanay Marie Conderes, kapatid na po Melanie, Judy, Emmy, Jamie, Mamay Edwin, Robert, and Berber. Condolence po ang pamilya Flores, at ang mga asawa na bilangan mo itang bawat banwa, bilangan mo itang bawat bulan, itang oras alalabas pa, hindi pa mo yato, inugod ng bingena. Itang mayap na agawanan, iyang likwanang ina, hindi pa mo yato, iyang maging alala. Yang ini makita pa, itang lugod at pamakyakin ing pamilya ing lugod agawan nini at kapilan man at banwang lalamas katamu kikin nga
Rosa Tip. Wata po mga ganahan po ni